Накь 22 лагьай октябрдиз муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов, райондин администрациядин са жерге жавабдар къуллугърин руководителарни галаз райондин дагълух патан хуьрера хьана. Агьалийрин арзайри райондин кьил сифте Птитхуьрел акъудна. Ина муниципальный райондин кьил хуьруьн школадин майдандал хьана. ХъуьтӀуьн гьазурвилер ахтармишна, школадин къенепата классра ва коридорра къекъвена, муаллимривай ва аялривай жузунар авуна. Сейчас алгебра. Алгебра. Ацукь, бала. Ктабар кьадарма, дуьзбур яни? Ктабар, чаз кьве жуьредин ктабар ава, сабур цӀийибур хтанвайбур, сабур эскибур. Маза аялриз бес тежезвай кьве ктаб ава, эскибурни тухузва, сопоставить ийиз. Вичин нубатда муниципальный райондин кьили школадин руководстводиз кӀвалахда авай татугайвилер къалурна ва тӀимил аялар авай школа яз гьар са муаллимдал кьвед-пуд аял гьалтзавайди ва абуру вирида вадралди кӀелун мумкин кар тирдакай лагьана. Гуьгъуьнлай райондин къуллугъчийрин десте Вини Къартасрин хуьре хьана. Ина райондин кьили хуьруьн агьалияр хъвадай целди таъминарун патал гъиле кьуна кардик кутазвай церин къурулуш авай гьал ахтармишна. Яд гъунин везифаяр хиве авай чкадин пешекаррихъ галаз таниш хьана. Яд кӀватӀзавай гьамбарханайрал, цистернаяр эцигнавай чкайрал ва цин чешмедал хьана. Инал Улугатакский хуьруьн поселенидин кьил Хабиб Гьасанбекова алай вахтунда яд гъунин месэла авай гьалдикай лагьана. Малум хьайивал, цин къурулушдин кӀвалахар саки акьалтӀарнава. КӀанзавайди яд хкаждай насос хкана чкадал эцигун я. Гуьгъуьнлай муниципальный райондин кьил ва галай юлдашар Вини Къартасрин хуьруьн клубда, медпунктуна ва спортдин залда хьана.